õppejõudu küll ära ei peta. Kõik publik on paljalt. Seda kindlasti mitte. Ära mõtle nii väga oma enda tunnetele. Sisu ei ole nii hea, aga esinemine on väga hea. Ette kirjutatud, et temast ei saa head esinejad. Tere, kallid tudengid! Tere tulemast kuulama Julius Tipika podcasti. Räägime siin tudengielust, erinevatest võimalustest, mida sulle ülikool pakub, kui ka kõigest muust. Kui sul aga tekib vahepeal ideid, mida me võiksime siin podcastis rääkida, siis võta julgelt ühendust meie Julius Tipika sotsiaalmeedia kaudu. Praeguseks aga head kuulamist! Tere, kallis kuulaja! Sa oledki jõudnud tagasi meie Julius Tipika podcasti osa juurde. Ja täna olen ma kutsunud siia Hele ja Ulvi ja meie teema ja eesmärk siin täna rääkida on avalikust esinemisest. Sest minu hinnangul iga tudeng, iga inimene puutub kokku avaliku esinemisega igapäevaselt. Näiteks mina pean homme kaitsma ühte enda grupitööd terve klassi ees. Samamoodi täna pidin argumenteerima töötajatele, miks me mingeid asju just sellisel moel teeme ja miks mitte siis kutsuda meie enda TalTechi spetsialiste sellel teemal rääkima. Ehk siis tere tulemast, Ulvi ja Hele. Tere! Tere! Aga võib-olla alustakski sellest, et uurikski, et kes olete teie, mida te TalTechis teete ja miks te arvate, et teie olete need õiged inimesed avaliku esinemise osas rääkimast? Mina olen Hele Saar ja töötan Keelte- ja Kommunikatsioonikeskuses. Olen siin juba üle 30 aasta õpetanud ja üks kursus, mida ma õpetan, on ettekannete kursus. Tal on küll pikem nimi, aga seal on ikkagi suur osa on nendest ettekanded ja lisaks sellele on enda elu jooksul ka päris palju tulnud avalikku esinemist ette. Ja minu nimi on Ulvi Renser ja mina olen ka Keelte- ja Kommunikatsioonikeskuse lektor ning mina olen õpetanud ingliskeelset ainet avalik esinemine juba siin aastast 2018, nii et 7 aastat siis. Väga põnev, ma loodan, et me saame väga palju huvitavat informatsioone ja nippe ja trikke siis selle kohta. Aga võib-olla alustakski sellest, et kuidas teie enda jaoks defineerite seda, et milline on edukas ja milline on mitte nii edukas avalik esinemine? Siis kui ta täidab oma ülesande, ma ütleks kõige lühidamalt üldse, mis saab öelda, ehk siis mis oli see eesmärk, miks kõneleja üldse selle avaliku esinemise ette võttis ja mida sa sellega soovis saavutada. No loomulikult on plussid need, kui see on olnud nauditav kuulajatele ja andnud neile lisainformatsiooni, olnud neile kasulik ja vastastikune rahulolu on muidugi hea, nii et see esineja ka ikka rahule jääks. Nii et see eesmärgi pidamine, et iga esinejal võiks olla ikkagi mingi eesmärk, miks ta seda tegema läheb? Kindlasti. Kahtlemata, et kui sul sõnumit ei ole, siis ei ole ju mõtet ka esineda. Ja siis on väga oluline see, et sa selle sõnumi annad edasi selgelt. Nii et sul tekib oma kuulajaskonnaga selline emotsionaalne side, see on väga oluline samuti. Nende emotsionaalse sideme ja kuidas inimesi kaasata sinna ma kindlasti jõuan, aga ma tean, et isegi mul oli gümnaasiumis väga suur hirm esinemisest, mul isegi praegu vahepeal ikkagi lähevad põsed punaseks, käed higiseks, keha läheb väga kinniseks, aga ma olen harjutanud seda, aga ma tean, et väga paljudel ongi introvertsus, see põhjus, miks on nende jaoks raske. Et kuidas või mida te soovitate inimesele, kellel ongi tõesti väga tugev hirm avaliku esinemise ees? No närvilisus, ütleme, või selline hirm on selline täiesti loomulik reaktsioon ja seda kogevad isegi väga kogenud esinejad ka. Aga nüüd oluline on see, et sa ei lase sellel ärevuse siis ennast juhtida, vaid sa suunad selle kuskile mujale. Väga oluline muidugi enne esinemist on see, et sa võid teha näiteks hingamisharjutusi, et sa liigud, raputad käsi, see kõik mõjub väga hästi. Ja mis on veel tegelikult väga oluline on see, et sa oled korralikult ette valmistunud, sellepärast et see annab alati sulle enesekindlust. Kui sa oled ka juba mitu korda selle ettekande läbi teinud, ka siis peegli ees ja võib-olla lausa ennast lindistanud või oma sõprade ees, see kõik annab sulle kogu aeg juurde kindluse tunnet. Mida paremini sa ette valmistad, seda parem tulemus on ka. Ja ühe asja tahaksin veel mainida, et ära mõtle nii väga oma enda tunnetele, vaid keskendu oma kuulajaskonnale ja loomulikult oma siis ettekande teemale. Et ühesõnaga, et ära mõtle kogu aeg iseenda peale, tunnusta ennast täiesti ära ja mõtle oma kuulajaskonnale, mõtle sellele teemale. Ja siis sa kuidagi tajudki, et need mõtted juba lähevad mujale ja see asi hakkab niimoodi sujuvalt läheb edasi. Kas sealt võib ka tulla siuke nali või trikk, et mõtle, et kõik publik on paljalt siis, et sa võtaksid omalt tähelepanu siis eemale või?
Seda kindlasti mitte. Ma ei tea, ma olen ka lugenud sellest jah, et selline soovitus on, aga seda kindlasti ärge mõelge. Vastupidi, kui teil on mõned tuttavad, siis vaadake just neile otsa, naeratage, nii et sellised asjad aitavad. Ja see on selline levinud arvamus, et tingimata introverdid on halvemad avalikud esinejad, see ei pruugi sugugi tegelikult niimoodi olla. Neil on jälle teised väga positiivsed omadused. Võib-olla nad suudavad just nimelt paremini kuulajaskonda mõista teinekord, olla empaatilisemad. No see ei ole nüüd üks ühele niimoodi, aga siiski, nii et see ei tohiks nagu kedagi heidutada, kui ta arvab, et tema on introvert ja seetõttu nagu juba otse ette kirjutatud, et temast ei saa head esinejad. Kindlasti võib saada. Ma olen Ulviga nõus, et minu jaoks on ka see võti alati, see kõige tähtsam asi on see hea ettevalmistus, valmisolek. Ja siis, kui sul on see selge sõnum ja ta on hästi ettevalmistatud, siis ma arvan, et see juba lähebki hästi. Ja leida endale mingid pidepunktid, kas seal selles kuulajaskonnas, nagu juba Ulvi välja pakkus, või midagi enne teha, kõik need tehnikad ka, mida sa mainisid, kellele miski abiks on, kas seal, et tal on vesi käe pärast, vahepeal lonksata, natuke juua või mida iganes. Ja ma arvan, et eelkõige aitab see teadmine, et inimesed üldiselt kardavad avalikku esinemist, on väga normaalne nähtus. Ka need ekstrovertsemad inimesed ja kogenud inimesed, ka neil on liblikad kõhus. Ja mis te arvate, et kui me õppejõududena läheme klassi ette, et siis meil pole või? Me oleme lihtsalt meistrid seda varjama aastate kaupa. Et samamoodi, nii on ka iga tund, mis me anname, on ju tegelikult mingil määral avalik esinemine. Lihtsalt tuleb endale teadvustada see hirm ja katsuda sellest üle olla, mitte lasta sellel hirmul enda üle võitu saada. See oli minust huvitav, kui sa ütlesid, et õppejõududel on ka tegelikult need hirmud, aga te tegelikult oskate neid peita, mis ma arvan on tegelikult ju rakendatav ka igas teises avaliku esinemises, et ma pean ära peitma enda selle hirmu, et teised aru ei saaks. Ja tihtipeale ma olen enda puhul märganud, et ongi et võib-olla vahepeal kerge endale ka läbi mõtestada, mis asi on see, mida ma kardan. Kui ma kardan inimesi, kes seal ees on, äkki ma saan kuidagi mugavamaks teha enne nendega suhelda. Kui ma kardan seda, et ma ei tea infot selle kohta, millest ma pean rääkima, ma saan ju ette valmistada, et ka need on väga lahedad mõtted tegelikult, sest seda on võimalik kontrollida ju tegelikult kõike. Aga võib-olla ka räägiks natukene, et kuidas selline kontakt publikuga teha, et võib-olla kuna teie olete kindlasti enda õppejõudude karjääri jooksul väga palju esinemisi kuulnud või siis ka ise üritate ju igapäevaselt tegelikult kontakti tudengitega luua, mis on teie sellised parimad trikid selle jaoks? No muidugi, eks ole, silmside on üks väga oluline asi ja teiseks, et rääkida sellises lihtsas, arusaadavas keeles ja tuua selliseid näiteid, mis on siis nii-öelda sinu kuulajaskonnale kas siis tuttavad või tähendusrikkad ja muidugi seotud selle teemaga. Ja siis vahepeal sa võid ju esitada küsimusi, kas või retoorilisi küsimusi ja samuti rääkida isiklikke lugusid. Isiklikke lugusid on inimestel alati huvitav kuulata ja kuna see on sinu lugu, siis sa oled selles loos nii sees, et sa tuleb sul ka kindlasti väga hästi välja see rääkimine. Et sa ei pea muretsema, et midagi läheb meelest ära, eks ole. Ja mis on muidugi veel tähtis on see, et me ei loeks teksti maha, vaid me räägiksime, et me justkui vestleme oma kuulajatega. Ja siis sa tekitadki nendes sellise tunde, et me oleme nagu kõik selles ühes koos. Ja alati tasub meeles pidada ka asjaolu, et tegelikult sinu kuulajad on tegelikult heatahtlikud. Nad soovivad sulle head. Et mõtle ise, et kui sa kuulad kedagi, sa ju tahad, et tal läheks hästi, eks ole. Ja samamoodi teised tahavad, et sinul läheks hästi. Ma olen sellega nõus täiesti kõik, mis Ulvi ütles. Kindlasti need küsimused ja lastagi, kui vähegi, muidugi on alati meil see ajafaktor ka seal ettekannetes või avalikus esinemises, aga kui vähegi katsuda siis lasta sellel publikul tõesti midagi öelda, sest avalik esinemine ja igasugused ettekanded kipuvad olema väga ühepoolsed, et keegi on seal ees ja räägib kellelegi, annab mingit infot. Et katsuda neid siis kuidagi ka haarata sellesse, et võib-olla on ka neil mingi oma lugu rääkida, kui selleks aega on, või ka midagi öelda. Ja samas see ka aitab sellel samal kõnelejal, aitab ju natukene ikkagi ennast paremini või kindlamalt tunda, et kui nad saavad mingi tagasiside kohe. Silmside on niimoodi, et see on oluline, ja seda rõhutatakse,
aga on teatud osa inimesi, ma olen pannud tähele, kellel on seda väga raske luua ja siis neil nagu tundub, et on kergem oma mõtteid koondada, kui nad vaatavad eemale. Neid nagu tundub see kuulajaskond mingil määral nagu mitte otseselt häirivat, aga kuidagi segab keskendumist. Et siis vähemalt katsuda natukenegi seda silmsidet luua või aeg-ajalt. Täiesti arusaadav, et see kõigi jaoks ei olegi kerge. Ja võib-olla ma lisaksin oma poolt veel selle, et kui võimalik, siis kasuta huumorit. Et see ei pea tingimata mingit nalja neile rääkima, eks ole, aga lihtsalt kas või mingi selline lustakas või lõbus lugu, näiteks mis sinuga on juhtunud. Et see on alati kindla peale selline minev nali, et eriti kui me räägime näiteks rahvusvahelisele kuulajaskonnale, me peame olema väga tundlikud selles küsimuses, et igasugune nali ei pruugi olla sobiv. Aga kui sa naerad iseenda üle, siis rahvas tuleb alati sinuga kaasa. Aga kas ikka huumori kaasvõtmine kehtiks ka mingi grupitööde esitamisele õppejõududele või kuidas teie suhtute sellesse, kui tudengid teevad? Miks mitte, kui ta sobib, tähendab selle naljade ja huumori kasutamisega tuleb alati olla selles mõttes nagu ettevaatlik, et ta peab ikkagi sinna konteksti sobima, et ta ei saa olla lihtsalt kuskilt võetud selle eesmärgi enda pärast. Miks mitte? Ma arvan küll, et see sobib ja see lähendab jällegi seda publikut ja seda kõnelejat omavahel. Nii et ja samamoodi ütleme need isiklikud lood ka, mis sa saad sisse põimida, et loomulikult see peab olema selle teemaga ikka seotud, eks ole, relevantne. See aitab sellist inimlikku sidet juba luua publikuga. Aga see võib-olla oli ka rohkem seotud, et kuidas sükest esinemist teha julgemalt, aga kas teil on ka mingid nipetrikke kohe, kui ma tulen sinna, ma ei tea, klassi ette, kas juba see, et kui ma juba kõnnin sinna, kas see juba mingit mängib rolli või mis hetkest läheb see hetk, kus kuulaja otsustab, kas ta hakkab mind kuulama või mitte, et kas teil on midagi ka selles osas? See oleneb situatsioonist, ma arvan, et kui me räägime siin ülikoolist ja läheme klassi ette, et ma arvan, et siis nad juba on valmis kuulama, eks ole, omas rühmas teisi enda grupikaaslasi ikka ollakse valmis kuulama. Et see vähemalt siis, kui ei ole päris enesekindlus, siis see näiline enesekindlus võiks seal juba olla selles, miks mitte liikumises juba sinna publiku ette. Ja oluline muidugi ka see, et ära hakka käigu pealt rääkima, vaid mine kõigepealt kuulajaskonna ette, siis seisa niimoodi kindlalt ja vaata neile silma, naerata ja siis alusta. Et võtad nagu hetke, et kõik jõuaksid ise ka sinna hetkesse. Seda ja see on kõneleja enda jaoks ka, ma arvan, et oluline, sest siis, kui ta selle silmside loob ja vaatab, et ohoo, nad on ju sõbralikud, nad naeratavad, võib-olla mõni noogutab sulle, et siis tuleb ka seda enesekindlust või tunneb juba ennast kohe paremini. Et võib-olla isegi võiks sükest avalikku esinemist ka alustada mingi küsimusega publiku poole, et näiteks isegi klassi omale, et kas keegi on selle teemaga kursis juba, et siis see ka vist arvatavasti võtab sellist tähelepanu kohe teema juurde, inimesed on kohe nii-öelda kuulavad rohkem äkki. Ja väga oluline ongi alustada millegi sellisega, mis on pisut ootamatu, mis on pisut üllatav. Ja sa näiteks esitad küsimuse ja see võib olla päris küsimus, et näiteks tõstke käed üles, kes on Londonis käinud või mis iganes. Või see võib olla mingi retooriline küsimus, et sa esitad küsimuse ja palud neil mõelda mingi asja üle lihtsalt. Ja, või isegi midagi ette kujutada. Mul just tudengid tegid ettekandeid, väga, väga toredad olid. Ja üks alustas sellega, et kujutage endale ette. Ja siis ja kõik lõiki siis kohe oma nagu selles mälus selliseid pilte ja hakkabki nagu juba midagi jooksma sul, nii et sa elas sellesse teemasse sisse. Teema oli seekord arhitektuurist. Jah, et näiteks ka võib olla mingisugune üllatav fakt, mille sa esitad või vastupidi, et mingi müüt, mille sa kummutad, et kõik arvavad nii, aga tegelikult. Aga võib-olla ka sellest vaatenurgast, et kui minu võib-olla sisu ei ole nii hea, aga esinemine on väga hea, kas teie õppejõudena ka märkata seda, ma ei tea, esitluste puhul või kas seda on üldse märgata, et või siis just ka vastupidi, et võib-olla mu sisu on väga tugev, aga mu esinemine ei ole kõige tugevam.
kas ja kui palju see mängib üldse rolli? No ikka paistab välja kohe jah, vähemalt õppejõudu küll ära ei peta. Et võib olla väga enesekindel esineja, aga kui seal seda sisu ikka taga ei ole, siis ei ole ka seda sõnumit ja see ei täida oma eesmärki. Ja vastupidi ka et ebakindlamad esinejad võivad samas olla väga informatiivsed, väga sisukad ja siis nagu ma arvan, et publik ei panegi seda vähest enesekindlust üldse pahaks. Publik on ju ka tulnud sinna selleks, et midagi õppida, midagi teada saada. Aga samas see, kuidas sa esined, on ikka nii oluline, et näiteks minul oli üks selline huvitav kogemus ühe tudengiga, kelle inglise keele tase oli tunduvalt nõrgem kui kõikide teistel tema grupis. Aga ta oli selline hästi humoorikas inimene. Tal olid väga toredad slaidid, ta muidugi oli väga hea spetsialist, nii et ta tundis seda teemat läbi ja lõhki. Ja ta rääkis väga lihtsas keeles, aga ta oskas seda teha nii huvitavalt, nii hästi, et tõesti mul jäi suu lahti, lihtsalt mõtlesin, et ahaa, et sinu keeleoskus ei peagi olema üldse mingi C1, B1 oli temal ja ta tegi väga hästi ettekande. Kui sa harjutad ja tahad ja sa oled selline hea huumoriga, suhtled publikuga, siis see võib olla väga hea ettekanne tegelikult kokkuvõttes. Ja ma arvan, et see on ka hea mõte, et eriti võõrkeeles tehtavad ettekanded või kõik avalik esinemine, mis me teeme mitte oma emakeeles, loomulikult see on keerulisem. Iga inimese jaoks, sest me ikkagi kõige ladusamalt väljendame ennast oma emakeeles. Mina ka tavaliselt üliõpilastele ütlen, et ärge laske nagu sellel ennast väga segada, kui te ise arvate, et teie võib-olla siis see võõrkeele oskus ei ole nii hea, et katsugegi rääkida lihtsamalt, aga katsuge ikkagi rääkida ise ja loomulikult ja mitte maha lugeda. Et kui te hakkate maha lugema neid keerulisi lausekonstruktsioone ja sõnavara ja mida iganes, siis on sellel kuulajaskonnal teid ikkagi nii keeruline või raske jälgida ja sellest aru saada, et pigem nad naudiks siis sellist lihtsamat keelt, et see on ka oluline. Ja arvatavasti tänapäeva maailmas on juba nii palju keerulisi asju, et vahepeal on hea, kui keegi suudab ka lihtsalt midagi lahti selgitada. Kui ongi, tuleb üks tudeng teiega otse rääkima ja küsikski, et kuidas mina saaksin parandada või kuidas parandada enda avalikku esinemist. Mis on sellised üldisemad nõuanded peale selle, et peab harjutama ent, katsetama ja asju, et millised on ka sellised üldisemad, mida ma saaks igapäevaselt kasutada? Kõigepealt see algus, et sa pead kohe alustama millegagi, millega sa haarad oma publiku. Nii et mõtle läbi, mis see võiks siis olla, et nagu ma eelnevalt juba mainisin ja Helegi rääkis, et kas see on näiteks mingi küsimus või mingi üllatav fakt või mis iganes, või mingi lugu, võid alustada ka täiesti mingi isikliku looga, et ta paneb rahva kuulama, sellepärast et kui sa kohe alguses publikut nii-öelda oma kätte ei saa, siis on ta sul läinud. Ja siis see hea ettevalmistus ikkagi, mida ei saa alahinnata, see on kõige olulisem ja mõelda, et ettekandel või siis sellel kõnel, mis me peame, oleks väga loogiline ja selge struktuur, see ülesehitus on oluline, et ei hüppaks ühest kohast teise pidevalt, et muidu on endal raske järge pidada kõnelejana ja publikul raske jälgida. Aga see kõik kuulubki sinna ettevalmistusfaasi, et see, et ma valmistan ette, mis mu sisu saab olema, mis ma sinna panen, mis järjekorras ma seda teen, kuidas ma selle kuulajaskonna endaga kohe algusest peale kaasa haaran, aga see ei ole ka veel kogu lugu, et ma nad alguses enda käppa saan, vaid selle peale tuleb mõelda nii-öelda jooksvalt ka, sellepärast et see meie tähelepanu avaliku esinemise ajal ikkagi tundub olevat selline kõver, et algul on meie ootused on kõrgel ja siis vahepeal see natuke hajub ja siis vastu lõppu jälle tõuseb. Selle tõttu oleks vaja nagu vahepeale ka mõelda, et aga mida ma saan vahepeal teha, et jälle elavdada seda kuidagi, kaasata oma kuulajaskonda sinna, et uuesti neist äratada huvi, kui see natukene kipub seal hajuma. Ja oluline on see, et siiski me räägiksime asjades lihtsalt, et võimalikult lihtsalt. Tihtipeale tudengid teevad selle vea, et nad näiteks kasutavad mingeid materjale, mis on väga selline hea tekst ja nad isegi võib-olla õpivad mingid laused pähe, aga hästi oluline meeles pidada, kui te räägite, kui te peate ettekannet, siis kasutage kõnekeelt, mitte raamatukeelt, et see tekst on hoopis teistsugune
seal raamatus, seda te loete, aga nüüd te peate selle lause nii-öelda ümber sõnastama. Ja ma arvan, mulle võtab ka selle kokku alguses mainitud asjaga, et mõelda, miks ma lähen sinna esinema. Et ma arvan, see läheb väga tugevalt ka müügiga kokku, et müügitehnikates ka kasutatakse, et ma pean ju midagi ära müüma, et see on ka avaliku esinemised, mis mu eesmärk on, et kas ma lihtsalt tahan seal ära esitada, et hinne saada, mingi miinimum, kas on asi, et ma tahan päriselt mingi idee maha müüa, et ka see enda jaoks läbi mõtestada. Ja võib-olla ka viimaseks küsimuseks, et milline on siuke nagu väike asi, mida iga kuulaja saaks kohe juba tänaselt rakendada. Võib-olla mitte isegi avaliku esinemise mõttes õppejõudude juures, vaid igapäeva asjas, mis puudutab kuidagi avalikku esinemist. Mina võib-olla mainiksin siinkohal kuulamist. Väga oluline oskus on kuulamisoskus, et me tõeliselt kuulaksime. Selle ajal, kui teine inimene räägib, sa ei mõtleks, et ta küsib seda minu käest või räägib mulle nii, et ma vastan talle vaid tõsiselt kuula, ära mõtle oma vastuse peale. Julgust, et nagu ma tihti oma üliõpilastele ka ütlen, sest mõned kardavadki rohkem avalikku esinemist, ja siis ma ütlen, mis on see kõige hullem asi, mis sinuga saab nüüd juhtuda. Usu mind, sa lähed siit tunnist või ütleme siis mingi muu avaliku esinemise situatsioon välja, sa oled elus ja kõik läheb ilusti edasi, et mitte midagi ei saa ju hullu juhtuda, sa oled lihtsalt kogemuse võrra rikka. Ja ma ise ütleks ka siuke väike asi, mida ma hakkasin tegema, on see, et ma jälgisin neid inimesi enda ümber, kes oskavad minu meelest väga hästi avalikku esinemist teha. Mina ei osanud enne jutustada jutte üldse lõbusalt enda sõpradele, aga mu lähedal oli üks inimene, kes oskas väga hästi jutustada. Ja nüüd ma kasutan neid samu tehnikaid ja ma olen märganud, et inimesed kuulavad ja naeravad natukene rohkem, kui nad tegid seda varem. Et tegelikult meil on nii palju, kelle käest õppida ja siin võtab see hästi kokku, et kuulata inimesi. Ma päriselt kuulasin, märkasin neid tegevusi ja üleüldiselt ka, et proovida, mis on see nagu kõige hullem asi, et suure tõenäosusega ma mingi hetk pean kuskil esinema või avalikult kuidagi moodi. Pigem harjutada ja väikeste sammudega seda ette juba. Ja üks asi, mida inimesed tihti ära unustavad, on pausi pidada. See on väga tähtis. Enne kui sa ütled midagi olulist, pea pausi. Siis ütle see asi ja siis pea uuesti pausi. Lase inimestel seedida, mõelda, juurelda ja siis jätka. Ja kui sul läheb midagi segamini või ei tule meelde, siis ka pea pausi, sest ega teised ju ei tea, mida sa nüüd parasjagu ütlema hakkasid näiteks pärast. Võib-olla see oligi niimoodi mõeldud, eks ole. Ja seda tasub ka meeles pidada, et see pausi kestus tundub alati esinejale pikem kui kuulajale. Nii et sa võid kodus lausa harjutada neid pause oma kõne sisse, proovi kas 1 sekund või 2 või 3 sekundit on see paras aeg. Ma arvan, et see on ka hea koht, kus lõpetada ja see on väga hea trikk, mida ma pean ise harjutama ka, et pause tegema. Mul on väga kaldus näiteks kiiresti rääkima, aga võib-olla kohe kasutakski kõiki neid teadmisi, mis me siin täna rääkisime, ehk siis tähelepanu kuulajatele. Mõelge ja kujutage ette, mida teie siin tänasest podcastist võtsite. Kas te leidsite mingeid trikke ja nippe, mida te saaksite juba tänasest või järgmisest ettekandest enda jaoks võtta? Nii et aitäh teile, et meile aega leidsite ja loodetavasti saavad meil mitmed tudengid teie tundidesse tulla ja need tarkused ka endale kaasa võtta. Suur tänu! Loodame väga, aitäh!